my strength. You are my strength. Strength like no other. Yes, Lord, strength like no other reaches to me. You are my hope. You are my hope. Hope like no other. Yes, Lord, yes, Lord. Hope like no other. Oh, reaches to me in the fullness of your grace, in the fullness of your, woo, hallelujah, in the power of We lift you up, Lord. You lift me up, Lord. You lift me up in the fullness of your grace. In the fullness of your grace, in the power of, you lift us up, Lord, you lift me up. Karabashindarialarabo, you lift me up in the fullness of your grace, in the fullness of your, oh, in the power of your, hallelujah, you lift me up. You lift me up. Your unfailing love, unfailing love. Woo! Stronger than mountains. Yes, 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 Lord. Deeper than oceans. Yes, Lord. Yes, Lord. Reaches to me. Sing it again. Your unfailing love, unfailing love. Stronger than mountains. Yes, yes, Lord. Woo. Deeper than ocean. Hallelujah. Reaches to me. Hallelujah. Hallelujah. Turaga na neimami Kalou. Hallelujah. Jisu Karisito na neimami iVakabula. Yes, Lord. Neimami Kalou, keimami rai vei kemuni ena yakavi nikua. Keimami lako cake mai e matamuni. Sega ni veika e tu vei keimami. Io. Ena vuku ga ni nomuni loloma levu. Vinaka vakalevu na tiki ni gauna oqo na neimami Kalou. Nomuni macawa keimami lako curuma mai. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi voli mai. Na nomuni veivakaukauwataki voli mai. Vinaka vakalevu na nomuni solia tu na igu, na bula vinaka. Nikua keimami duri rawa kina na nomuni vale. Vakadinadinataka na nomuni loloma. Yes, Lord. Se bera vakadua ni veisau ki na neimami. Keimami lagata tiko nikua na neimami Kalou. Titobu na cecere ni nomuni loloma. Turaga, na sega ni veiraurau kei na veika keimami kauta mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni nanumi keimami. Na nomuni lomani keimami vakaidina sara. Na yakavi nikua keimami kauta mai vei kemuni na neimami ikatini, na madrali, na sigani. Turaga, me mai yaga vei kemuni na neimami Kalou. Vakalougatataka na neimami Kalou na neimami solisoli. Vakayagataka me vakacerecerei kina, me vukei kina na nomuni matanitu na neimami Kalou. Keimami nanumi ira Turaga era na sega ni tiko nikua. Nanumi ira na tiko vale cakacaka, era na sega ni rawa mai. Keimami masuti, masulaki ira na yakavi vinaka nikua na neimami Kalou. Ni veivakaukauwataki, ni veimaroroi ki na nodra bula. Nomuni vale na yakavi vinaka nikua Turaga, na gagadre Turaga, e dui tamata vakaduadua e tiko nikua. Gagadre beka Turaga vakacakacaka. Gagadre Turaga vakatauvimate. Gagadre beka vakailavo, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami kaciva na yaca i Jisu na yakavi vinaka nikua. Turaga na nomuni veivakacegui. Turaga me lako sotava na nodra bula, me lako muria na nodra matavuvale na neimami Kalou. Vakalougatataka Turaga na nodra ilolo. Vakalougatataka na nodra icakacaka. Vakalougatataka na nodra matavuvale na neimami Kalou. Me drodro Turaga na ligamuni, na nomuni veivakalougatataki tu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na kaukauwa. Vinaka vakalevu na bula ivuavuai, vinaka vakalevu na veivakalougatataki. Vinaka vakalevu Turaga na veika kece oqo. Keimami vakabauta, keimami receive-taka na yakavi nikua ena vuku ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni serau na neimami Kalou. Tiko vata kei keimami na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Yalomuni Jiova. Kaukauwa ni nomuni buka waqa na Yalo Tabu na yakavi nikua e tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veivakalougatataki vakatautauvata vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Vakalougatataki ira vakayadudua sara na neimami Kalou, era dodoliga, era kalawa, era soli ka ena nomuni cakacaka, ena nomuni matanitu. Turaga me ra tatamusuki, me vua e drau na neimami Kalou. Tabaki sobu, kuretaki na neimami Kalou. Vuabale ena nodra bula, ena vu ni yalodra, kei na nodra matavuvale, na vanua ra veiqaravi kina na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na veika kece oqo. Vinaka vakalevu na ilumu ni kaukauwa, na ilumu ni veivakalougatataki na neimami Kalou. Drodrova tiko na neimami bula, drodrova tiko na neimami soqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Vakarokorokotaki na yacamuni na neimami Kalou na veika kece ga oqo. Keimami masu sega ena yaca tani, ena vuku i Jisu Karisito, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Hallelujah. Thank you, Lord. Woo, blessed be the name. Hallelujah. Thank you. Emeni. Au taura na gauna vinaka oqo meu veikidavaki kina, kidavaki keda vakayadudua taucoko sara ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. I want to greet each and every one today that are here in the house of the Lord, in the wonderful name of our Lord and Savior, the Lord Jesus Christ. Dua mada na vakasausau levu sara vua na Turaga. Also with us in this service today is Pastor Michael Raj. He is not a stranger to us. He has been with us on a few occasions, and we want to greet and welcome him also in the wonderful name of our Lord and our Savior, the Lord Jesus Christ. And also those that are tuning in. Vei ira era sema tiko mai, sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Amen. Kemuni raici keitou tiko mai, keitou sega ni raici kemuni tiko yani. But nevertheless, we know that you are there. Hallelujah. Keitou kidavaki, keimami veikidavaki tiko yani valenilotu oqo. Na yaca vinaka ni noda Turaga ko Jisu. Na neimami masu kemuni na vakalougatataki vakayadudua sara. Vei kemuni na sema tiko ga mai ena vanua levu oqo Amerika, kidavaki, marautaki ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Vakakina vei kemuni na sema tiko mai veivanua tani, mai Viti beka, New Zealand, Australia, Europe, wherever, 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 wherever. Amen. We want to greet you and we want to welcome you in the wonderful name of our Lord Jesus, and we want to bless you today with the blessing of the Lord. Me nomuni na vakacegu, me nomuni na veivakalougatataki, me nomuni tale ga na veitokani ni Kalou na Yalo Tabu vakayadudua sara ena yakavi ni siga nidai. Amen. Dua mada na vakasausau vua na Turaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Veika ga me kacivaki vei keda. Just a few announcement. Tiko qo na nodra kerekere na Sunday school. Amen. Na practice ni oti sara ga na lotu nikua. Vei kemuni na, amen. There's another announcement that is coming. Amen. Dua na nomuni vakatovotovo na Children's Church ni oti na lotu oqo. Amen. Kei na nodra kala ni sulu ena Palm Sunday, black and white. Black and white, da vakavinavinaka kina vua na Turaga, na nodratou ka me kacivaki na prayer warrior. Masumasu ena 7 na kaloko e valenilotu ena Vakaraubuka oqo. Vei kemuni na yaco bera mai, kevaka sa ni lako mai ni sa raica ni sa break off tiko na ka, rawa ni o ni masumasu ena conference room ya. Ni mai taura kina na gauna mo ni masumasu kina, e dola tu ga vei keda na gauna ni masumasu ena bogi taucoko ni Vakaraubuka. Amen. Tiko vakalevulevu na Vakaraubuka sa oti. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Vakabauta e via 10, sivi tiko na 10. Era mai masu, era sa vakavinavinakataki o ira era mai masu tiko ena Vakaraubuka vaka oqo. Amen. Na macawa tale ga mai oqo, na Vakaraubuka, kerei tiko kina meda lolo tiko na prayer warrior. Amen. Mai break na 3 se break na 6. Amen. Oti ya mai, ke sega mai break valenilotu, ni oti na masumasu. Da lolo vaka tiko ga mai na noda bula ni masu. Ka vaka kina kena na vakalevutaki keda, vakalevutaki na cakacaka ni Kalou. Amen. Vakalevutaki na isoqosoqo lewe ni lotu oqo, vakalevutaki e vuravura na cakacaka ni Turaga. Oh, hallelujah. Vei kemuni na WM, dua na soli, nomuni soli, ni oti na lotu oqo. Amen. Io, vica na amen. Praise the Lord anyway. Na noda cell meeting, ke sa rawa ni tekivu tiko na cell meeting, vakavinavinakataki na kena sa lako tiko na cell meeting. Veivanua e caka tiko kina cell, kakua ni o tiko wale, vaqara e dua na vanua mo rawa ni o lai lotu kina ena loma ni macawa. Noda soli levu me sa kacivaki tale ga oqo, na vula o Epereli, sa oti na soli ya, sa da vakanamata tale kina soli levu, na ika23 ni Epereli. Ia ni oti tiko ga na Siga Tabu ni tucake tale mai na mate, eda sa na cakava sara kina na noda soli levu. Sasaga mai kina 300 na dola dua na lewe ni lotu, o keda eda rawata taucoko. Sega ni dua e sega ni rawata. Amen. Eda sa vakadinadinataka tiko na vinaka ni Kalou. Eda sa vakavinavinakataka tiko na kena veivakasaututaki tiko na Kalou vei keda. O keda meda na, noda itavi ga meda vakayacora tiko ga na ituvatuva oqo, me rawa ni na vakalougatataki vakalevu sara kina. Amen. Na italanoa ga mai Bua, sa mai cava na nodra lolo mai Bua. Praise the Lord. Na itukutuku ga e kacivaki mai kina, ni sa rauta e 350 era papitaiso ena wai. Emeni. Ena macawa sa oti tale ga era sa break kina. Sa tiko na kana na vakarau wai, rairai e lima na bulumakau lelevu. Ia, sa mani taucabori e tolu na italatala me ratou veiqaravi ena vanua sa tadola oqo, e? Oqo a tarai tiko ga na tikina ga o Bua, sega ni o yasana o Bua, na tikina ga o Bua. Sa dua na italatala o Wate Aka, Wate Aka. O e talatala qase, sa veiqaravi tu vakalevu, sa na italatala o koya mai Bua, loma ni koro. Dua mada na vakasausau vua na Turaga. Dua tale au vakabauta i Navuevu vata kei Nasolo, rau sa yadua tale ga na italatala. So, be rest assured, there's a pastor. Sa soli tale tu ga mai vakalevu na qele, au sa kacivaka vei keda. Amen. Ia, e a sara ga sa ratou masulaki, tabaki, me ratou sa veiqaravi ena tikina o Bua. Amen. Sa tolu kina na valenilotu. Praise the Lord. Loma ni koro mai Bua sa tiko na kena italatala. A vaka kina rua tale na koro tale ya, koya sa tadola kina. Amen. Eda vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ni sa lai yaco tiko na cakacaka ya mai Bua, eda sa vakavinavinaka kina vua na Turaga. E vakarogotaki tiko ga ya mo ni kila, mo ni masulaka tale tiko ga na vuku ni cakacaka sa tadola mai Bua. Kakua ni guilecava, era tu i kea o ira na yalo, dodonu mera na vakadeitaki na nodra qarava na Kalou, so vei ira ena dede sara kevaka e bera mai na Turaga. Praise the Lord, era na tomana tiko mai na cakacaka. Amen. Veiqaravi ka da sa vakavinavinaka kina ni sa dolava na Turaga. Na ka sa dolava na Turaga, sa na sega ga ni dua ena sogota rawa. Amen. E vakavinavinakataki kina na Turaga. Amen. Tucake mada ga vata kei au, dua mada ga, vakadodo mada ga. Lululu wavoki mada ga, lululu wavoki mada ga. Dua na sere, brother Semi. Hallelujah. Io. Amen, amen, amen. Jisu. Lululu, lululu, lulu. Hallelujah. Noda sobu vinaka vakalevu. Amen. Eda na sa na rogoca sara na nodratou special number na praise and worship ena yakavi ni siga nidai. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, dua na sere oqo ena laga me baleti kemuni na vakarorogo mai. Neimami masu me na vakalougatataki kemuni na sere oqo. Haleluya. Ka na vosa vei kemuni na Kalou ena qaqa ni sere. Ka vaka kina na rorogo. Io, amen. Na Kalou koya e cakacaka na veiyasana kece ga. Kevaka o lako curuma tiko na dredre ni bula, you're struggling in life, you have somebody to turn to, and it is the Lord Jesus. He's there with you right there, wherever you are. You can be changed, you can be transformed. The Lord will minister to you when you open yourself and believe in Him. Amen. Amen. Vakalougatataki keda, vakalougatataki kemuni na sere vinaka oqo. Praise the Lord. Hallelujah. Sau, sau taucoko. Io. Sa dau loloma. O, tiko vata kei keda. Jisu. O, Jisu, yaca tale. O, dau tale, sa dau loloma. Dau loloma. O, tiko vata kei keda. Io, Jisu, ko Jisu, yaca tale. Turaga, Turaga. Kalou, yalo loloma na noda Turaga. Amen, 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 amen. Amen. Tu cake vata kei au, laga tale e dua na tale sere. Da sokalou mada, da veiqaravi mada. Yes, Lord. Da vosa vinakataki koya. Let's stand. We're in the presence of the Lord. Yes, Lord. You can tell God anything right now. Hallelujah. Amen, amen, amen. Yes, Lord. Help is available. Amen. He can minister to you. Amen. He's the supernatural God. Nothing is impossible with him. Kaya vei keda na iVolatabu that those who call on the name of the Lord, you can call on the name of Jesus. Amen. They will be saved. Hallelujah. Amen. It's just a matter of calling. Amen. Hallelujah. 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 He's not too far from you. He's close. He's with you right now. Yes, Lord. Amen. Just worship him. Hallelujah. Cavuta vua eso na ka o gadreva. Amen. Tu cake, tu cake, tu cake. Come flood this place and fill the atmosphere. Hallelujah. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Everybody sing, your presence, Lord. Hallelujah. Your presence, Lord. Yes, Lord. Your presence, Lord. Your presence, Lord. Your presence, Lord. Sing it one more time. Holy Spirit. Holy Spirit. You are welcome. Oh, come flood this place and fill the atmosphere. For your glory, Lord. Your glory, Lord, is what our hearts long. Oh, hallelujah. To be overcome by your presence, Lord. Hallelujah. Your presence, Lord. Your presence, Lord. That's what we need. Your presence, Lord. Your presence, Lord. Your presence, Lord. Woo, hallelujah. Your presence, Lord. Your presence, Lord. Your presence, Lord. Yes, Lord, yes, Lord. Your presence, Lord. Sing it again, Holy Spirit. Holy Spirit. Hallelujah. You are welcome. Oh, come flood this place and fill the atmosphere. Kaevua mo sinai. Kaevua mo sinai. Me keimami sinai, Jisu. Sinai ena Yalo Tabu. Sinai ena loloma. Sinai ena vakabauta. Sinai ena yalovinaka. Sinai ena vakacegu. Sinai ena reki. Sinai ena savasava. Hallelujah. Fill your people. Fill your people to overflow with your glory, with your power, with your anointing, with your presence, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. That is our song, that is our prayer, and that is our desire. Hallelujah. Amen. Ni dabe sobu tale ena yakavi nikua, vinaka vakalevu praise and worship. Amen. Hallelujah. Vinaka vakalevu sara na vakaitavi, vinaka vakalevu na yalodina, vinaka vakalevu na gugumatua. Noqu masu me na vakalougatataki kemuni vakalevu tiko na Turaga. Veigauna kece nomuni sasaga me na sotava tiko na Turaga. All the favor of God to be with you, rest upon you, lead, guide, direct, hallelujah, overwhelm you with the favor, supernatural favor, and all the blessing that the Lord has. Amen. For those that are faithful. Amen. Tiko vata kei keda, we are so privileged and we are so blessed that we have a visitor today. He's not a stranger to us. He's been with us for a few occasions, and we're so thankful that he is here again with us. His name is Pastor Reverend Michael Raj. Amen. O koya e turaga ni Savusavu. He's from Savusavu. Hot spring in Savusavu. He lives close to that hot spring. Amen. Na nona itubutubu e dua na dauveikoci. His parent is a barber. He owns a barber shop in Savusavu. So he went to school in Savusavu. And from there, he went to Suva. Then he served the Lord. He got born again. He attended the South Pacific Bible College. So he went with the youth of the mission. He was in Hawaii. Then he went to the Philippines. He got married in the Philippines and has been around. And he's living in LA, and we're so thankful for his life and his family and for the ministry that God is using him. Amen. So I will call on him to come up. Talatala, come and share the word of God. Amen. And God bless you. Vinaka vakalevu sara. Come, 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 come. You come right up here. Come and stand up. Yeah, okay. Amen. Praise God. What a blessing it is to be in the house of the Lord. Amen. While I was sitting down there, one of our good friend, I just met him a couple of weeks ago. His name is Seru. How many of you know Talatala Seru from Seattle, Washington? He was just talking to me and he said, "Are you at the service?" I said, "Yeah, don't disturb me now." And he said, "Can you give my greetings to all the brethren in San Jose?" So, Seru, I know you are listening, and don't be distracted. Just stay there because God has something for you too. Amen. Hallelujah. What a joy it is to be here today. Glory to Jesus. Amen. And I'm so excited, you know, when, see, I haven't been to Fijian worship churches a long time. And when I come here in this kind of atmosphere, I feel at home. It looks like I'm in Fiji now, you know, and what a joy it is to see God's children is dwelling together, worshiping God, because we are serving a God that never changes. Amen. The Bible says that He is still the same yesterday, today, and forever. Hallelujah. And I'm so blessed and I'm so thankful. I bring greetings from my family from Los Angeles. It so happened that it seems like I get the blessings of traveling alone. the commissioning to the missions and going and sharing the gospel. This morning I was here and I stayed here for 3 hours while you guys were sleeping. But praise God, hallelujah. God is good. Amen. Hallelujah. And this evening I want to share with the body of Christ that some of the things that the Lord requires from his children. Amen. And my scripture reading is found in the book of Isaiah, chapter 40 and verse 31. Only one verse I'm going to calibrate this evening. Only one verse. It only takes one verse, amen, to change somebody's life. Amen. It takes only one verse that God can speak to our hearts. But today I'm gonna share with you in the book of Isaiah 40 and verse 31. If you found it, then I will read it. Amen. But they shall wait upon the Lord. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Hallelujah. Let's pray. Father, we thank you. We praise you, God. We worship you. Thank you, Lord, for your blessings. Thank you, Lord, for your word tonight. I pray, God, that you will speak to the hearts of your people. Father God, that I may be silent, God, that I may submit myself to your authority. God, that you will speak through me. Touch the lives of your children that are gathered here, Lord. Father, we don't know what they are going through, but one thing we know, Lord, that you have said in your word, that they that wait upon the Lord, their strength will be given, Lord. They shall walk and not faint, Father. God, we want to thank you. We want to praise you. Help us to know what you have for us. In Jesus' name, amen. Amen. You know, I'm from Los Angeles. And you guys are from the Bay Area. I think the Bay Area people, they like cold weather. You know, I'm from Savusavu, very hot. From Fiji. You know, I'm standing here, man, I feel like it's freezing up here, Talatala. And when I was in Seattle, my friend Seru said that he wants Talatala Inoke to come to Seattle when it is snowing, when it is raining and pouring down there. And for some reason, I think Talatala Inoke doesn't want to go to Seattle because it's so cold. I think we are both same. Praise God. But tonight, as I have just read this scripture verse, I want to talk about a theme or a subject of Mount